ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai. Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAe, aloha nō kākou, nā hoa i pili mai ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo ia ʻōlelo ʻōiwi ka ua Kihune e ola ai nā pua, a aia a nui, ʻo ia ana ka wai kahe e ulu māhiehie ai nā māla pua o kēia mua aku. He wahi pakapaka ua kākou pākahi, eia naʻe ke pili kākou, kahe ka wailele. Eia lā au, ʻo Puakea. ʻO wau kēia ʻo Hauʻoli Kaila ʻoe. ʻAe. Nāu i haku i kēlā? ʻAe, ua hū wale ka manaʻo, no ka mea, i ka haʻalele ʻana i ka hale, aia kahi kili ʻohu paha, ʻaʻohe he kili noe, liʻiliʻi loa ka ua, aia ke kili ʻohu ma lalo o ke kili noe. Ua manaʻo, ah, pēlā hoʻi ke ʻano o ka ʻōlelo Hawaiʻi. He wahi mea liʻiliʻi, lahilahi hoʻi ka ka pepeiao ke lohe. Eia naʻe, he mea ikaika hoʻi e hoʻoulu aku i nā pua, ʻo ia hoʻi kēlā poʻe keiki e aʻo mai nei. ʻAe. Aia lā. Nani. Kahi manawa, aia kuʻu wahi lolo i ka lewa. Kahi manawa? Ka nui o ka manawa paha. Eia. Mahalo iā ʻoe kēlā mau ʻōlelo welina. Eia. A ua manaʻo hoʻi māua e hoʻomeamea eia ʻo Tuti ma ʻaneʻi, a ua koho ʻia au ka mea e, e lā, e lā, aloha, ʻo wau ʻo Tuti. Aloha e Tuti. Inā, a ke kali nei māua iā ia, aia paha ʻo ia i ka, ka paʻa kaʻa, ʻo ia hoʻi, ka nui o nā kaʻa ma ke alanui. Ma ka Lāpule, eh? Ka pō Lāpule. Pēlā paha. Aia paha ʻo ia e hoʻonanea nei i kahi o kona lekiō ma ka hale. ʻAe. Inā pēlā, Aloha nō e Tuti. E, aloha nō. No ka mea, ua lohe wau, nāna hoʻi i mālama kēia papahana i ka pule aku nei. Mahalo iā ʻolua. ʻAe. Me Iokepa de Santos, ʻanakala. Eia naʻe, ʻaʻole au i lohe he aha kā lāua i hana ai. Wahi a lāua, ua mālama ʻia, a ʻo ia wale. ʻIke lihi au iā ia i ka pō nei. A ua nīnau wale aku, oh, pehea lā, ka Lāpule aku nei, ua mālama ʻia? Pane mai ʻo ia ala, ʻae, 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 eia lā. Oh, mahalo. So, nei hiki mai ʻo ia, hiki ke wehewehe mai ke ʻano. ʻAe. ʻIke wau, ua hoihoi. Wahi a kekahi iaʻu, ʻakahi nō au a ʻike i kēia kakahiaka, ua hōʻike mai kekahi kanaka, kekahi wahine iaʻu, oh, ua lohe wau i ka leo o Tuti i kēlā pule aku nei, ʻaʻohe ʻolua ʻo me Puakea i laila. Ua lohi nō, ua ʻolu, Ulolohi kēlā papahana i kēlā pō. Pehea ke kani nei ke kelepona and ʻaʻohe mea e pane, pane wale. Hiki ke pane wale. Inā ma ka ʻōlelo haole, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ʻoe. ʻAe. Okay, kēia. Aloha, ʻo KCCN kēia. Oh, ai, ua haʻalele koke. Yeah, ʻo ia ke ʻano. ʻAue, ʻaʻole kūpono paha kēlā. Kala mai ʻo māua wale nō i kēia pō, ʻaʻohe mea e pane ke kelepona. No laila, na māua hoʻi ia. Kūikawā. A, kala mai, ʻaʻole māua i ʻaneʻi i ka Lāpule aku nei, no ka mea, i hea lā ʻoe e ke hoa? Aia wau i Kaleponi, i hea lā ʻoe? Aia wau ma Kaleponi. ʻO ia kā. ʻO ʻoe paha kaʻu i ʻike ai ma kēlā wahi e hoʻokani ana. ʻAe paha, ʻo ʻoe kā ka luna loiloi, ʻeā? ʻAe, ua hele aku māua i kēlā hoʻokūkū hula ma Kaleponi ma ka Palakiko, o ma kēlā kaikūʻono o ka Palakiko. ʻO, ʻo wai ka inoa o kēlā kūlanakauhale? Hayward, ʻeā? ʻO Hayward hoʻi. Akā, ua mālama ʻia ma ʻelua kūlanakauhale. I ka Pōʻalima, aia nō ma Foster City, ʻeā? Oh, ʻeā, Foster City paha. Foster City. Aia ma kahi ʻaoʻao o kēlā kaikūʻono. Lohe wau he kūlanakauhale hou. ʻEā, kēlā ʻo Foster City. ʻAʻole au kamaʻāina loa me Kaleponi. ʻAi, ʻo wau kekahi. Ua hānau ʻia ʻoe ma ka Palakiko, ʻeā? ʻO ia hoʻi, a i koʻu wā pēpē, ua huki ʻia wau i ʻō i ʻaneʻi ma kēlā mokuʻāina. A i ka hiku o koʻu makahiki, ua neʻe aku ka ʻohana noho i Minikoka, ʻAe, pololei. ka ʻāina anu. Eia lā kekahi ma ke kelepona. Hoʻāʻo wau. ʻAe, hoʻāʻo. Pane mai. Aloha nō, ʻo KCCN kēia. E, aloha! ʻO ʻoe kā! Ua manaʻo wau e kelepona koke ana ʻoe. I hea lā kēia hoa? Aia mākou ma ke keʻena ma ke kulanui. No ke aha? He aha kā ʻoukou e hana nei? Ua hele mai hoʻi kēia nei e kikokiko i kaʻu puke. Oh. Aia naʻe, he pilikia ko ka um, lolo uila ma ke keʻena nui. ʻAi, A aloha no ʻino. laila, ua hele hoʻi mākou i ka lua, ka lua no nā wāhine. ʻEā, a A ua, noho wale. ua ho, ha, hoʻopaʻa haʻawina wau ma laila, ua moe iho kēia. Ua paʻa hoʻi ʻoe i ka moe. A pono ia e hele mai ʻike kā mākou hana ma laila, he hale ma laila. Ua lawe mai kaʻu keiki i ka kīwī mai loko o ke keʻena mai, Hoʻokomo ka wikiō, aia mākou i loko laila me he I kēlā ʻohana. Kēia lumi hoʻopōpilikia no nā wāhine. ʻAe. ʻIke wau he lumi nui nō ia. Ma hea? Ma ka hale o Spalding? Ma Spalding kēia. ʻAe. Ma Webster hoʻi. ʻAe, ʻae. ʻAe, and aia kekahi o mākou ke um, hoʻopaʻa haʻawina nei, kekahi ʻO wai nānā ʻoukou? kīwī. ʻO wai kēia? ʻO Kaleo. ʻAe. A ʻo Malia. Nobrega. A, kēlā kaikamahine. ʻAe, ke hoʻopaʻa nei ʻo ia kana haʻawina nāu. Maikaʻi No kou loa. papa. ʻIke No wau laila he ke. haumāna maikaʻi loa E kēlā. kōkua nei mākou iā ia. Maikaʻi, e kōkua nō. A me Ke ka ʻoluʻolu. ʻAumoana. Ka ʻAumo, ʻae, kamaʻāina nō. Kēlā ʻAe, ʻo ia, kaikamahine. a ʻo Kanani. A pehea lā, aia ʻo ʻAnakala Iokepa ma loko o kēlā lua ʻAʻole. ʻAʻole lā. Aia ʻo ia i ka hale mai ma Kailua, and aia ʻo ia ke hoʻolohe nei paha iā kāua e kūkākūkā nei i kēia manawa, a ʻakaʻaka nei no ka mea. ʻO ia paha. No ka mea, ua manaʻo ʻo ia, kāʻalo i kona kuleana kēia pō, ʻaʻole hele i ke keʻena a noho i ka hale, a ua hoʻouna mai ʻo ia iā Kanani lā ʻo lāua ʻo Kaʻaumoana e hele i ke keʻena me iaʻu, kōkua iaʻu, aia naʻe. Aia mākou ma ʻaneʻi ma ke kula nui. A nele hoʻi māua. Eia naʻe, maikaʻi kēia pili hoʻi kākou ma ke kelepona. ʻAe. Ua mamake māua e nīele aku he aha kā ʻolua i hana ai kēia pule aku nei? Oh, ua, He aha ke um, ʻano o kēia papahana? Ua hoʻomaka lohi hoʻi ka papahana no ka mea. Ua paʻa ʻoe i ka moe. ʻAʻole. ʻAʻole. No ka mea, ua, ua manaʻo kēlā kāne nāna i um, pani hakahaka no Hauʻoli, e hoʻouna ana ʻo, waiho ana ʻo Hauʻoli kekahi lipine nona me hoʻokani. Aia naʻe, ʻaʻohe poʻe i ho, hoʻomaopopo iā ia, ʻaʻohe lipine no kēlā ahiahi. E hele kino ana hoʻi kēia e ʻōlelo ma ka lekiō. A ʻaʻole i loaʻa ka ʻae iā ia mai nā poʻo o ke keʻena, no laila ua noke ana ʻo ia e ʻimi i kekahi kekahi poʻo e, e ʻae mai iā ia e Hoʻohana i ka e hoʻokuʻu iā māua e ʻōlelo ma ka mea, ka ipuleo. ʻEā. A ua loaʻa ʻo wai kēlā kāne ʻo Kimo Keawe? Nāna i kelepona mai, mai Aloha Tower, no ka mea, ʻo ia ka mea e ʻōlelo ana i kēlā ʻaha mele. Ua huki ʻia ʻo ia ma laila. ʻAe, ua kelepona mai ʻo ia, ʻae ʻo ia, a, a laila ua um, hoʻoholo ʻia ka, ka papahana. Ma kahi o 15 mau ma, um, minuke ʻAʻole lohi i, ka hoʻomaka ʻana. Maopopo maikaʻi iaʻu, no ke aha lā i hōʻole ʻia ai ko ʻolua kamaʻilio ʻana ma ka ipu leo? No ka, wahi a kēlā kāne, um, he aha, a ua haʻi ʻo Hauʻoli iā ia, aia ana kekahi lipine Ah. laila no ka, kēlā pō. ʻO, ʻo, ʻoe, ʻaʻole ʻo ia makemake e ʻōlelo wale aku ʻolua. ʻAe, ʻAe. Eia lā, hoʻomanaʻo ʻoe, ua hoʻāʻo kāua e E hoʻopaʻa i. hoʻopaʻa i kēlā li, e, leo i kēlā. I hoʻopaʻa leo. A, i naʻe, ʻaʻole. Akā nō naʻe kēlā keiki he keiki hou ʻo ia ma ʻaneʻi. He aha? ʻAʻole maʻa ʻo ia kēlā keiki, kēlā pani hakahaka noʻu. ʻAno hou ʻo ia, ʻaʻole au maʻa i kēia ʻO hana. Rosa, eh, kēlā kāne ʻo Rosa. ʻAe, ʻo Ua Rosa. ʻoluʻolu ʻo ia? ʻO, ʻae, ʻae, i ka ʻae ʻana mai o Kimo iā ia, ua, you know, ko, ua ʻano, he aha kēlā, hemahema ʻo ia no ka mea, ʻaʻole ʻo ia maopopo he aha, he aha ka mea e hana ai, he aha nā mea e hoʻokani ai, eh? ʻAe, aloha ʻino. No laila, ua kōkua māua ʻo ʻAnakala iā ia. Maikaʻi. ʻO kamaʻāina loa ʻo ʻAnakala i ka hoʻohana ʻana i kēia papa, ʻeā, papa pihi nui ma ʻaneʻi. E. A laila, ua, um, ua ʻōlelo, ua aloha wau i ka lehulehu, a laila, um, ua hoʻomaka māua ʻo ʻAnakala e ʻōlelo e pili ana i kēlā, um, kēlā ʻaha hula ma ke kulanui nei i kēlā pule aku nei. Oh, ʻeā, ua hele I kēlā ahiahi Pōʻakolu, ē. ʻAe, ʻae. ʻAe, ua loaʻa kaʻu likike, ʻaʻole naʻe au i hele no ka mea paʻahana i ka hoʻomākaukau ʻana hele aku i ka. ʻE, ʻe, ʻe. No laila, ʻo ia ka māua e kūkākūkā ana i ka hoʻomaka ʻana, ē, o ka papahana. ʻAe. A ma hope o kēlā, ua, um, oh, ua moʻolelo māua e pili ana i ka hele ʻana o ka hui Aloha ʻĀina Tuahine i nā hale o nā kūpuna. ʻAe, ma Lunalilo. ʻE. ʻAe. Kēlā. A laila, ua hele ʻoe me lākou e hīmeni? Ua hele mai nō hoʻi um, ka poʻe i koʻu hale ka pō Pōʻalima, e. E hoʻomaʻamaʻa. No koʻu lā hānau. Okay. A laila, ma hope o kēlā, ua hoʻomaʻamaʻa mākou. A i kēlā pō nō mākou i hoʻolālā ai i nā hīmeni e hīmeni ai a me nā mele a me nā hula e hula ai. ʻO wai ka poʻe hula? ʻO nui, ka hapanui o lākou ka mea i hula. Ha, kēia hui aloha ʻāina tuahine, maikaʻi loa lākou, ʻeā. ʻAno lohi akā ua hoʻokō ʻia. ʻAe. I ka minuke hope loa. A, mahalo hoʻi au. No, ʻike paha ka poʻe hoʻolohe ʻo wau ka he aha lā ke alakaʻi no kēia hui ʻē naʻe. Na lākou e alakaʻi iā lākou iho. E, mai Akamai a hopohopo. ikaika lākou. Maikaʻi kēia mau haumāna, hiki nō iā lākou ke hoʻoholo. ʻO mahalo iā ʻoe ka hele pū ʻana aku. E, a laila, um, ua wehewehe māua ʻo ʻAnakala pili ana i kēlā ʻaha mele, mea liʻiliʻi wale nō. A ua pau ka mea, ka manawa. ʻAe, holo koke kēia hola, ʻeā. Ua holo ka manawa. ʻAkaʻaka ʻoe i kēlā pō a mākou e hoʻomaʻamaʻa ana, hoʻolālā ana i nā hīmeni a me nā hula e hula ai no kēlā um, hōʻike ma kēlā home ʻeā ʻo Lunalilo. Ua hauʻoli, hauʻoli anei ka poʻe kūpuna ma laila? ʻO, ʻae. Ua ʻike wau. Ua hauʻoli nō. ʻO ia kaʻu, kuʻu mea e mahuʻi ai. Mamake wau e, ua ʻiʻini, he ʻiʻini kaʻu e hoʻolālā hou i kekahi hōʻike no ka lā Kalikimaka paha na lākou. He manaʻo maikaʻi hoʻi kēlā. Me aia kekahi mau haumāna i neʻi i kēlā wā. ʻEā. A i ka poʻe e noho ana ma ʻaneʻi, kekahi o lākou hoʻi aku i ka mokupuni ʻē aʻe. ʻO ia hoʻi ka mea, ka pilikia o kēlā. Eia naʻe, e pili ana kekahi i Honolulu nei. Ka mea hōʻakaʻaka nō hoʻi iaʻu i kēlā pō iā mākou e hoʻomaʻamaʻa ana no kēlā hōʻike. Ua pāʻani hoʻi nā, nā haumāna, e, you know, hana. Hana keaka. Ha, ha, ko lākou hana maʻamau pāʻani wale. ʻAe. A ua, ua huli kēia a nuku iā lākou, mea aku wau iā lākou, E ʻoukou, mai poina. Inā hele kākou i ka lā ʻapōpō, hana me ka maikaʻi, hana me ka haʻaheo, mai pāʻani, mai hana me he keiki, he mau haumāna ua Ua puka ʻoukou mai ke kula kiʻekiʻe i kēia manawa, aia ʻoukou ma ke kūlana hou, ma ke kula nui, no laila, pono ʻoukou e hele me ka makua, e hana me he makua lā. A pēlā lākou i Ua hana ai. hoʻokō lākou. A mahalo nui wau iā lākou. Haʻaheo wau i kā lākou hana. Mahalo i kēlā leo makua i hoʻoalakaʻi hou iā lākou. Kahi manawa ʻo ia ka hana kūpono. E. Nuku iki a hoʻomanaʻo wale. E. ʻEā. No ka mea, ʻike lākou i ke ala pono e hele ai. Poina kahi manawa i ka holomua ʻana. ʻAe. Eia lā. No laila, No laila. ʻEhia ka poʻe kūpuna ma Lunalilo kēia manawa? I koʻu manaʻo, i kēlā lā, ma kahi o 30 paha o lākou. A ua hele mākou me ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻAʻole mākou i namu haole. Maikaʻi loa. A pehea, aia kekahi i maopopo O, i ka ʻōlelo? ʻae, ʻelua mau hā kūpuna ua kū aʻe lāua a ʻōlelo mai ko, ko lāua mau manaʻo, ua hoihoi. A ka, ke, ka, ka hapa nui i koʻu manaʻo, maopopo iā lākou no ka mea, minoʻaka lākou a mahalo lākou. Aia lā. O, ʻōlelo iki lākou pū. O, maikaʻi. Mahalo Maikaʻi. i ko ʻoukou hele ʻana mai a pēlā aku. A kekahi mau ho, a, mo, a kūpuna ua hoʻomanaʻo lākou i ko lākou wā ka ʻōpio a ua moʻolelo iki mai iā mākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. O, maikaʻi, maikaʻi. Pūʻiwa wau. ʻO kēia kipa hou ʻana aku, hiki iaʻu ke hele pū. E. He, a pono paha e wehewehe aku, he, he mahele kēia o kahi papahana pekelala, mālama ʻia i ka lā hoʻokahi ma nā mokuʻāina pākahi a 50, ʻeā, ma ʻō ma ʻaneʻi a puni ʻo ʻAmelika. I kēlā lā hoʻokahi, ua hele aku nā hui like ʻole e kōkua i kahi mahele o ke kaiāulu, kapa ʻia Holo i ke alanui o kahi mea me kēlā. A no laila, ua hoʻokō mākou i ko lākou makemake. A kēia manawa, ʻike kākou, a kūpono kēia no kākou iho. ʻEā, holo mau lākou. A maikaʻi, he manaʻo kūpono. Ua hele pū māua ʻo Keahi, Keahi Allen, he kahu waiwai ʻo ia no Lunalilo. A ua noʻonoʻo nui ʻo ia, ʻO pehea kēlā papahana a kaʻu poʻe haumāna? Ua paipai au iā ia me ka ʻōlelo, a hana pono lākou ka manawa a pau. ʻAʻohe wā e hemo, hema ai kēlā, kēlā hana. O, mea mai ʻo ia, oh, no ka mea, nele hoʻi ka poʻe kūpuna i ka, ka poʻe kipa. A he kūpono hoʻi ke kipa ʻana iā lākou. A i koʻu kelepona ʻana e hoʻopaʻa kēlā lā ka hola e hele ai, ua ʻano uluhua wau i ka poʻe i laila. No ka mea, ka hapanui o lākou, A me he mea lā, he mea hoʻoluhi kēia na lākou. ʻAe, ʻae, ʻo ia nō ke ʻano o ka poʻe hana ma laila iā mākou i hele ai i laila kēlā lā. A mea mai ʻo Keahi, kekahi o lākou, ia, a manaʻo lākou, ah, poʻe ʻelemakule luahine kēia, Hoʻopau ʻaʻale. manawa e pohō wale nō, e. A, kahi, kahi o lākou, Hoʻoluhi. a nuku mai ʻo Keahi, no ka mea, he manaʻo kūpono kona. ʻO kona māmā ke kauā waiwai ma mua ona, a no laila, ua hoʻoili mai kēlā ʻoihana iā ia. A he kuleana nui kēia nona. No laila, ʻōlelo ʻo ia, nuku ʻo ia i ka poʻe hana ma laila. Inā manaʻo ʻoe ʻaʻole maopopo iā lākou kāu e hana nei, hewa ʻoe, ʻeā? E. Nāu ka hewa, no ka mea, pono ʻoe wehewehe iā lākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. E kēia poʻe aʻu i kamaʻilio ai, oh, manaʻo au ʻo ka ʻōlelo Pilipino paha ka ʻōlelo mua, no ka mea, ua pilikia kēlā wahine i ka hoʻomaopopo ʻana i kaʻu ʻōlelo haole. ʻAue. He ʻano mōakāka kaʻu ʻōlelo inā bilingual wau. ʻEā? Eia naʻe, ua ʻike wau e maikaʻi ana a ua ʻōlelo wau iā Keahi, mai hopohopo iki. e holo mua mai kēia hana. No laila, hauʻoli au i ka lohe ʻana mai. E ua maikaʻi ka hana. ʻAi. A ua pono, kūpono. ʻEā. Ua, ua manaʻo au, kelepona mai i ka pule aku nei, kelepona iā ʻolua ʻo ʻAnakala. Eia naʻe ua. ʻO, ma ka lekiō. ʻAe, no ka mea, aia au i Kaleponi, eia naʻe ua pau ka hoʻokūkū hula, a aia mākou i kahi hālāwai. ʻO, Ka e. hopena o ka hoʻokūkū hālāwai nā kumu a me ka poʻe loiloi. A hiki ke nīnau aku, you know, nīnau hele i ka poʻe loiloi like ʻole, no ke aha ʻoe i kaha ai i kēia kaha a pēlā aku? No ke aha ʻoe i kākau ai i kēia manaʻo? laila, a ua puehu ʻia koʻu hoa ʻo Hauʻoli, ʻaʻole wau ʻike i hea lā ʻo ia e hele ai, ua hele a wānā. ʻEā. No laila. No laila, ua mālama wale ʻia a ua maikaʻi. Maikaʻi. A aia ʻoukou e hoʻonanea nei i ka lua. I ka lua, ʻae. No laila, e hele ana mākou kauoha i ka paipika a ʻai ma ka lua. He hale maoli, ʻeā? E! Loaʻa ka piela, loaʻa ka noho, loaʻa ka ipu kukui, a me ke kīwī. ʻIke wau he lumi nui a lumi he aha lā ʻoluʻolu. Ua. Lumi ʻākoakoa. Kēia mau makahiki, ua hana au i ke kulanui, he aha lā no ʻewalu makahiki. A kēia mau makahiki, aia ma kēlā papahele ʻo Spalding, aia ʻelua lumi hoʻopau pilikia. A no nā wāhine wale nō ia mau lua. ʻAe. A inā he kāne ʻoe, pono ʻoe e iho i ka papahele ʻekolu. ʻEkolu, ʻae, pololei. Eia naʻe, ʻo mākou kumu, he kī ko mākou no ka papahele ʻehā wale nō. No laila, kēia mau makahiki, inā he kāne ʻoe, hoka! Pono ʻoe e hele i waho, ʻimi ʻoe i ka nāhelehele a hele wale. Kēia makahiki aku nei ua he aha lā hoʻopiʻi kekahi kāne ma ke kula kahu maʻi. ʻŌlelo ʻo ia he he hewa hoʻi kēia ma ke kaulike, ʻelua lua no nā wāhine, ʻaʻohe no nā kāne. No laila ua hoʻololi ʻia kēlā mea liʻiliʻi no mākou. ʻAe, ʻae, ʻae. Kēia manawa hiki ke hōʻolu. Eia naʻe, i loko o ko ʻoukou lumi aia ka hikieʻe, aia ka ka noho ʻoluʻolu. E pehea kēia? Loaʻa ke kīwī, wahi āu, ʻeā? ʻAe. Lako. Lako kēia hale. ʻEā. ʻAe. A, kūpono kēlā. He hale kūpono. Inā hele ʻoe i koʻu keʻena, ʻaʻole like iki me, me ka ʻolu o kēlā wahi. ʻĒ. Aia kēia ma kou keʻena kēia manawa kelepona nei iā ʻolua. A, oh, ʻaʻohe kelepona o kēlā lua. Koe ke kelepona, e. Pono ʻoe e nuku aku i ke kula, noi iā lākou e hoʻokomo i kahi kelepona i loko o laila. Pono iaʻu lawe mai koʻu kelepona me ka uea ʻole, e. A, ka kelepona lawe lima. E. ʻEā. Wahi a ka poʻe Lūkia, he, a, he aha lā? Pea ʻAmelika, American Teddy Bear. E! ʻO ia ke kelepona lawe lima. E! ʻO ia nō. A, ua ʻōlelo wau iā Hauʻoli, ua mamake au kamaʻilio iā ʻoe pili ana i ka hana keaka ʻo Waiʻanae. No ka mea, ua ʻike lihi au iā ʻoe i laila. E! Mahalo kēlā mea ʻono, ʻeā. E! ʻEā, he aha kou manaʻo? Hoihoi. Mālama ʻia ma ke Kulanui Kaiāulu ʻo Leeward Community College, ʻeā. E. A i laila hoʻi kāua i ka pō nei. E, pololei. ʻEā. Kākou a he nui! Ua, ua lohe wau mai iā Kaleo e hele ana kekahi poʻe haumāna no laila, ua manaʻo, ʻae, hele nō. Ua koi koʻu hoa e hele aku. ʻO nā poʻe e nā hoa e hoʻolohe nei ma ka lekiō kēia pō, he mea waiwai nui kēia ne hele ʻoukou. Aia ana i kēia pule aʻe, ʻeā? Pōʻalima a Pōʻaono. ʻAe. ʻEā. No laila, oh, a me he aha lā? Mai i ka lā 21, 22, 23, a me ke 40 kekahi. E, e. No laila. E, inā hiki, e hele nō. ʻEkolu hola ka lōʻihi, ʻeā? Akā naʻe, ʻaʻole ʻoe makemake e pau kēia hōʻike. Ua holo koke kēlā mau hola. Hapa nui o ka poʻe aʻu i kūkākūkā ai ma hope o ka hōʻike, ua ʻo ia kā lākou pane, Oh, ʻaʻole wau i, ʻaʻole lākou i makemake e pau kēlā hōʻike. Ua make lākou hoʻomau ʻia. ʻAe. A ua pūʻiwa anei ʻoe i kēlā māhele pili ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻE! ʻO wau kekahi. Ua mālama ʻia kēia hana keaka e Malaki paha ma ke ʻano he hoʻāʻo wale nō. A ua hele koʻu hoa kēlā manawa, nāna i koi mai iaʻu e hele. ʻE. A ua wehewehe iki ʻo ia ma mua o ka hele ʻana, ke ʻano kēia, eia naʻe ʻaʻole ʻo ia i ʻōlelo pili ana i kēia māhele no ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka mea, he mea hou, he māhele hou kēlā i hoʻokomo ʻia. Akā, ua ʻōlelo lākou, e nele mākou i ke kula kaiapuni, a hele mai kēlā kāne me, me kēlā ʻeā, pūʻā pepa, mamake ʻo ia e kau inoa ka poʻe a pau e hoʻomaka nā kula kaiapuni ma Waiʻanae. A hoʻohenehene lākou i ke kiaʻāina a me ke keʻena hoʻonaʻauao. Ua pūʻiwa au, a pūʻiwa me ka maikaʻi. ʻAe. Yeah. ʻAe. A ʻo kahi mea, ua komo au kēlā pālule tī ka pō nei. E! Kēlā pālule a ka ʻAhahui ʻōlelo Hawaiʻi me ka ʻōlelo ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka lei mae ʻole. A nui ʻino ka poʻe nīnau mai iaʻu, he aha ka manaʻo o kēia? O mamake wau i kekahi. A he māhele paipai nui kēlā i ka ʻōlelo Hawaiʻi. He, um, he hana keaka, he kiʻi hana keaka maikaʻi kēlā. ʻAe. No ka mea, e ʻōlelo, he hōʻike kā lākou i, i ka lehulehu, i ka mea maoli. Noho ʻia kēlā ʻano noho ʻana. ʻAe, ʻo ia ke ʻano e, e ʻike ʻia nei, ʻeā, ma kekahi ʻano. ʻEā, ʻokoʻa i nā ʻohana pākahi e naʻe. ʻO kahi mea waiwai loa i kēlā māhele e pili ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, nīnau kēia kāne, ke wehewehe nei au iā Hauʻoli a me ka lehulehu, nīnau mai ke kāne i kēia wahine e kāu inoa no kēia, he aha lā kēlā palapala Pūlima i kēlā pa, e, kēlā palapala, e. Kēlā ho, palapala hoʻopiʻi. E. A e hoʻomaka i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, kula ʻōlelo Hawaiʻi ma Waiʻanae. Waiʻanae, e. Nīnau mai kēlā wahine, a he keiki kāna, nīnau mai ʻo ia, He aha ka waiwai o kēia? He aha kēia? Pehea kēia e kōkua ai iaʻu? E uku ana kēia i ka uku a hoʻolimalima hale? E kūʻai ana kēia i kaʻu mea ʻai? ʻAʻale paha. A nuku mai ʻo ia i ke kāne. Mea aku ke kāne, ʻAʻale. ʻAʻale kēia, ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka mea e uku i kou, kou hale. ʻAʻale nāna e, e kūʻai i kau mea ʻai. He mea kēia nāu, nou iho, E. a no kāu keiki, E. a no kēia mua aku. He mea kēia e hoʻoikaika i ke kūlana a me ke kumu o kākou. E, ua. He aha lā, ua ʻike i loko nei, ua ʻike wau he kūpono kēlā Pane, ʻae. He kēlā, he pane maikaʻi kēlā. Nīnau mau kaʻu, koʻu poʻe hoa, you know, no ke aha lā, he aha ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi? A ua kūkā nui kākou e pili ana i kēia kumuhana. Akā, kēlā pane hoʻokahi, ua ʻike wau, ʻae, pōkole kāna pane, eia naʻe, ua kū pili hoʻi ka nīnau. ʻO ia ia, he, he mea hoʻoikaika i ke kahua o kākou. ʻAe. ʻO ia kaʻu e haʻi mau ana i kaʻu mau haumāna ke kipa mai lākou iaʻu koʻu keʻena. Yeah. Nīnau mau lākou iaʻu, he aha ka waiwai o ke, ka ʻōlelo Hawaiʻi? No ke aha ʻoe e aʻo nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi? He aha, you know, he aha ka mea maikaʻi o kēia ʻōlelo? Mea aku wau iā lākou, ka ʻōlelo Hawaiʻi nāu iho. He mea hoʻolana i kou ʻuhane, he wahi hoa kēlā nou. No ka mea, kekahi manawa, manaʻo ʻoe, ʻo, ʻaʻohe ou waiwai, ʻaʻohe ou pono. Pono ʻoe ma muli o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻolana ʻia kou ʻuhane. No laila, he hoa pili ka ʻōlelo Hawaiʻi noʻu. Ne, ʻaʻole wau ʻōlelo Hawaiʻi, um, ʻaʻole pono koʻu ola ʻana. A noʻu iho, ʻaʻohe poʻe hiki ke lawe aku kēia mai iaʻu mai. Naʻu nō kēia a waiwai wau ma muli o kēlā. A i kēlā hopena pule aku nei, i ka Lāpule i hala iho nei, ua ʻōlelo iki wau e pili ana iā Kaleo Boucher, ua hele ʻo ia i um, ka ʻāina nui, e? ʻAe, ʻae, he papahana kāna me E, ua hui pū me nā ʻohana ma laila. ʻAe. A ua kelepona mai ʻo ia iaʻu kēlā pō Pōʻalima i koʻu hale e e hoʻomanaʻo ana iaʻu no koʻu lā hānau. Akā, ua wehewehe mai ʻo ia kona manaʻo e pili ana i kona haʻohaʻo ʻo ia i ka ʻōlelo. Iā e noho ana i i ka ʻāina ʻē, haʻo ʻo ia iā mākou a haʻo nui ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No ka mea, ʻaʻohe ona hoa ʻAʻohe ona hoa ʻē. A ua ua he he pono nō noʻu e haʻi iā ia koʻu manaʻo, aia naʻe, ʻaʻole wau i haʻi iā ia, a ʻo koʻu manaʻo hoʻi, hiki iā kākou nā poʻe hoa ʻōlelo Hawaiʻi ke hele i ka ʻāina ʻē, kahi mamao loa, a manaʻo hoʻi kākou, ʻaʻole hiki iā kākou ke, ke, ʻaʻole pono kākou no ka mea, ʻaʻole loa ko kākou, ʻaʻole, ʻaʻohe poʻe ma ka ʻāina ʻē e ʻōlelo i ko kākou ʻōlelo. Akā, aia kēlā ʻōlelo me ʻoe. Hiki iā ʻoe ke lawe kēlā makana me ʻoe, nā wahi like ʻole. ʻAe, pili paʻa. ʻAe. E kala mai, pono e hoʻokani i kēlā hapalua hola, e naʻe, he wahi mea kaʻu e ʻōlelo ai. A hiki nō, kali iki wau. Kali iki. ʻAe. Aloha e Hawaiʻi ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia hou hoʻi kākou ma o ke kelepona a me ka lēkiō. Oh, mahalo hoʻi i ka technology o ke au nei, nā hana, nā hana ʻeu o ke au nei. ʻO ia hoʻi. A mamake wau e mahalo iā Grace Pacific hoʻi i kākou kākoʻo ʻana mai. Eia he wahi mea kaʻu me ka manaʻo hoʻokahi. A iaʻu e noho ana ma kēia hoʻokūkū hula ma Kaleponi, nui koʻu poʻe hoa e kamaʻilio ʻōlelo Hawaiʻi ai. A hauʻoli aia ʻoe ma laila, ʻo Holoua Stender, Judge Naʻope. Ua kipa mai ka papa ʻōlelo Hawaiʻi a Loke Rose. ʻO Kipa ia. lākou iaʻu. No laila, nui koʻu poʻe hoa ma laila e kūkākūkā ai. Eia naʻe, ma hope pono, ua hele hoʻokahi au e kipa i koʻu hoa ma Mendocino. ʻAʻole paha ʻoe kamaʻāina i kēia wahi. ʻAʻole. Aia nō ma ka pili kai. Eia naʻe pono ʻoe e kalaiwa no ʻehā hola ma ke e hiki aku i kēia wahi. A ka hapa hope o kēia kalaiwa ʻana, E. me he mea lā ua kalaiwa au ma Tantalus no ʻelua hola. Ū, he Kēlā piʻina. ala, a he piʻina, he ihona, he ala kīkeʻe wale nō i ʻō i ʻaneʻi. Nāhelehele kahi hapa, a he ihona pali kekahi hapa. He pū ʻano ʻeʻehia kēlā wahi. Eia naʻe, i ke i loko o kēia kalaka, kalaiwa hoʻokahi aku au. ʻAno mehameha, ʻaʻohe lekiō, ʻaʻohe uaki, ʻaʻohe mea e, ʻaʻole loa wau kamaʻāina i kēlā mau ala. No laila, ʻaʻole wau ʻike inā aia au ma kahi kūpono, aia au ma ka hola kūpono, aia au ma ka ʻāina nei, ʻaʻole loa wau ʻike, ua hele a he aha lā, ʻano pōniuniu, ʻo ia koʻu ʻano ke noho hoʻokahi au. Eia naʻe, ʻo koʻu hoʻo hoa hele, ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi. A iaʻu e hele ana, ua noʻonoʻo haliʻa wau no koʻu hoa i hala, ʻo ʻEhulani, no ka mea nāna i hoʻokumu kēia hoʻokūkū hula. A i loko nō o kēia kalaiwa ʻana, Ua mau nō kēia noʻonoʻo ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua haku au i wahi mele. ʻO ia. I loko o kēlā kalaiwa ʻana, a ua, he aha lā, pāʻani wale au me kekahi mau manaʻo, no ka mea, hū mau kēia ʻano manaʻo, kamaʻilio wau iaʻu iho, a laila ua hoʻokū au i ke kalaka, ua puʻumimi hoʻi kēia. Kū au i waho o ke kalaka a nui ʻino nā hōkū kēlā ʻāina. Pūʻiwa au i ka nui ākea o ka lani ma laila, a anu hoʻi ka ea, ʻeā, ke anilā kēlā lā, ua anuanu, no laila mōakāka nā hōkū, a haku ʻia kēlā mele ma laila. ʻO koʻu hoa hele ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua hīmeni pū māua. No laila, ʻo ia kahi mea hiki ke, ke he aha lā, hoʻolana ka manaʻo. ʻAe, he hoa Pili maikaʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi lawe me ʻoe i nā wahi like ʻole. ʻEā, a i koʻu hoʻi ʻana aku i ka hale o ʻEhulani, ʻo wau hoʻokahi ka mea ʻōlelo Hawaiʻi i kēlā manawa. No laila, no, no ia mau lā ʻelua, ʻo ia kaʻu hana, hana wau me nā mea like ʻole ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā. I kēia hopena pule, ua kipa mai a ka keiki kāne hanauna a ʻAnakala. i koʻu hale, ua noho mai, noho ʻo ʻAnakala me aʻu kēia hopena pule, a me ka nani lā o Kawika, a ua um, kipa mai kekahi keiki ʻē aʻe ona, ke keiki a kona hoaaloha, he keiki kāne nō ma, ma kahi o ʻeono ona makahiki. ʻAʻole kēia mau keiki e ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole naʻe lāua e maopopo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, iā mākou e noho ana i kēia hopena pule, ua ʻōlelo Hawaiʻi wale nō mākou i kēia mau keiki. Iā mākou e ʻōlelo ana iā lākou, iā lāua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻano he aha, ʻano huikau ke nānā mai iā māua, iā mākou, iā mākou ʻōlelo aku iā lāua. Aia naʻe, hiki ke ʻike i ko lāua um, he aha, ʻiʻini e hoʻomaopopo. ʻEā, ʻae. A hoʻāʻo e hoʻomaopopo, E, a minoʻaka pū lāua. ʻAʻole hele a uluhua. ʻAʻole, mālie nō hoʻi. I ka Pōʻakolu, ua lawe au i nā moʻopuna a ʻEhulani, he ʻehā āna moʻopuna. Lawe au iā lākou a pau i ka palakiko. i ke kūʻai hele. E. Ua hele mākou, o, hele hoʻonanea i ka palakiko, nānā i nā puka aneane a pēlā aku. A ua hele au ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka mea, hoihoi lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. A ʻo ia kā mākou pāʻani, yeah? E. ʻŌlelo wau kahi mea, pono lākou e kuhi mai i ka manaʻo a hana. ʻŌlelo a holomua a kū. A hoʻopili wale lākou iaʻu, he mau hola, ʻo ia wale nō, he wā pōkole, eia naʻe, ʻaʻapo koke lākou, a laila, na lākou i alakaʻi i ka pāʻani ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A he kūpono, kūpono, paipai aku i ka poʻe ʻē aʻe e pili mai, pili mai, leʻaleʻa ʻo loko nei. ʻO ia ka pono. ʻO ia wale nō kahi manawa, ʻo ia wale nō ka mea e, ʻeā, e ulu ai ka ʻiʻini, a ʻike ka poʻe ʻōlelo ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi, i ka leʻaleʻa a me ka ʻolu o ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ana. ʻAe. A mamake lākou e pili mai. ʻAe. So ʻōlelo wale, ʻeā, pili mai ma ka ʻōlelo. Mai hilahila. ʻO ia lā. No laila, e nā hoa, kala mai nō hoʻi kēia hele ʻole ʻana i laila, hele kino ʻole ʻana i laila. Inā e ma ka ʻuhane ʻoe. Ma ka ʻuhane, ʻae. Aia wau i laila me ʻolua. Pili mau, pili mau. Inā e ʻano hilahila wau, ʻaʻole au i ʻike ʻo kou lā hānau kēia pule aku nei. Oh, ʻO ia ka. hopohopo. ʻAe, mamake ʻoe e hoʻolaha aku i ka nui o nā makahiki i hoʻopiha ʻia. ʻAe, 30 kūmālawa. ʻAe, mahalo iā Kahi o Kalani Ia lā. Okay, well, mahalo hoʻi ka kelepona ʻana mai, he makana kēia. Oh, mahalo nui iā kākou a pau, nā poʻe ʻōlelo Hawaiʻi a mahalo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Na kākou kēia ʻōlelo. ʻAe, a na, no kēia mua aku kekahi. E. A noke ʻoukou i ka hoʻopaʻa haʻawina. Oh, ʻae. Mai hāʻawi pio, manaʻolana wau, aia lākou ʻē aʻe e hoʻopaʻa mau nei. ʻEā, ʻaʻole hoʻonanea wale i ka hoʻolohe ʻana mai. A mamake wau, mahalo nui koʻu hoahānau maikaʻi ʻo Makana e noho nei i ka hale me kaʻu mau keiki ʻelua. Aloha e Makana, he makana maikaʻi ʻoe. E, he makana nō. A no laila, i ka wā pono e hui hou ai. Ka lā ʻapōpō paha, e ana ma ka hana. Hiki nō. A kēia. A ʻo ia, aloha nō. Aloha. Aloha. ʻO ia ia, aloha e Tuti. ʻEā. ʻO ia ke ʻano. Hoʻopuka i ka inoa a hiki kino mai a ma ka ʻuhane paha ʻo ia hiki mai. ʻAe, ʻae. ʻEā. ʻO ia lā, ua, ua hoʻolālā kāua i kahi papahana ʻē aʻe. A he mau minuke hoʻi i koe, hiki ke walaʻau iki. Holo kēia papahana. ʻEā, ua, ua mamake au nīnau aku a ua kamaʻilio liʻiliʻi kākou pili ana kēlā hoʻokūkū hula ma Kaleponi. Ua hoihoi ia naʻu ke, kēlā koʻu wā mua loa i laila, a ua hele wau e kōkua i kekahi hālau mai Kaleponi. A pilikia nui nō me kēlā hālau. ʻAe, aloha ʻino, ʻae. ʻIke ʻoe. Akā nō naʻe, ua leʻaleʻa nō a kekahi o mākou nā haumāna a Palani, ua hele mākou a hoʻohanohano aku iā ia, ke kumu. Pono e wehewehe, ua koho ʻia ʻo Palani i mea loiloi ke poʻo o ka poʻe loiloi. ʻAe, ʻae. No kēia makahiki, he hoa pili ʻo ia no ʻEhulani a kāna poʻe keiki kekahi, a laila, ua hala. Ua hala nō ia ma mua pono o kēlā hoʻokūkū. ʻAe. Mahalo iā, iā lākou ka ʻohana o ʻEhulani no ka mea, ua mālama maikaʻi ʻia kēia hoʻokūkū. Um, ʻAe. Kāna mau kaikamahine, ʻeā? ʻAe, Lāua ʻelua, ʻelua. ʻelua āna kaikamahine, ʻo ʻO Dini lāua ʻo Alanette. Lāua Alanette, ʻae. ʻEā. ʻO Wailani lāua ʻo ʻEhulani, ʻO ia? ko lāua inoa Ko lāua inoa Hawaiʻi. Hawaiʻi. ʻEā. Oh, ʻaʻole au ʻike. ʻOluʻolu lāua a ua kōkua nui lāua iā mākou, nā haumāna, nā haumāna, nā poʻe hahai iā Palani. ʻAe. A mahalo nō hoʻi iā lāua. Ua mālama ʻia kekahi um, mahele ma ka, ka hopena o kēlā hoʻokūkū i mea e hoʻohanohano aku iā Palani Kahala me ʻEhulani kekahi. ʻO ke, kēia hoʻokūkū holoʻokoʻa ua hoʻohanohano ʻia iā ia. ʻAe, ua hoʻolaʻa ʻia no ʻEhulani, a laila, no Palani kekahi. ʻEā. Ua pili lāua. Oh, pili paʻa. Pili paʻa lāua and hala lāua i ka makahiki like, ʻeā. Akā, ua hauʻoli mākou, ua, ua, ua kaumaha, akā hauʻoli me ka noʻonoʻo, aia lāua i, i ka lewa, e hula nei, I ka e lani. hoʻoleʻaleʻa nei, ʻO me ia paha. ʻAnakala Kale paha, me Waiho aʻe. Me, me Lokomaikaʻi paha, me. Me Loko, me Kekua Fernandez kekahi. ʻAe, hiki iā Kekua ke hoʻokani pila a na Palani lāua ʻo ʻEhu e hula. Lana, ʻae. ʻAe, na, He na ʻaha mele Kale e nui. hīmeni. Eia lā. Ua maikaʻi. Ua hoihoi wau i ka hapanui o nā hālau i komo i loko o kēia hoʻokūkū. Maikaʻi. Kohu like me ka hoʻokūkū ma Hilo a ma Honolulu nei. ʻEā. ʻAe, like ka maikaʻi. ʻO kēia ka hiku o koʻu makahiki ke hele ʻana aku i laila. A ua ʻike wau. Luna loiloi? ʻAe, ʻo wau ka luna loiloi no ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. A ua noi au iā ʻo he aha lā koi au iā ʻEhu e hoʻololi kohu i mea loiloi ʻē aʻe. Akā, koʻu manaʻo, kūpono ʻoe, paʻa nō. Paʻa kona manaʻo, ʻo ʻoe kuʻu hoa, ʻo ʻoe ka mea maikaʻi, hele ana ʻoe. No laila, hele mau au. A ua ʻike wau i ka ʻokoʻa. I nā makahiki ʻehiku, ua piʻi nui aʻe ka ke kūlana o nā hālau ma laila. ʻO ia? ʻAe. He maikaʻi wale ka loaʻa. Nā hōʻike, pākahi, ua maikaʻi loa. ʻAʻohe mea hemahema. ʻEā? Oh, hana hewa kekahi haumāna i kēlā kēia manawa, eia naʻe, pēlā hoʻi nā hoʻokūkū ma ʻaneʻi, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. ʻO ia ke ʻano. Ua manaʻo au e hōʻike aku nā, nā mea lanakila. Oh, No ka mea, ma kēia hoʻokūkū, aia nā hula pākahi a me nā hula hui. Nui nā kūlana like ʻole. Nā kūlana he nui. No ka mea, komo mai nā keiki, keiki kāne, keikamahine, a komo ka poʻe ʻōpio, kāne a wahine, ka poʻe mākua, kāne a wahine, inā loaʻa. Kēia makahiki ʻaʻole loaʻa nā kāne mākua a me nā kāne kūpuna. Eia naʻe, loaʻa nā wāhine kūpuna, nā wāhine mākua, kapa ʻia gracious ladies, ʻeā, a me nā tūtū. A lanakila ka poʻe kēlā kēia kūlana, e ma mua, hō, ka hāʻawi ʻana i nā makana, hala ʻelua hola i nā, i nā makana wale nō, no ka nui o ka poʻe lanakila. Kēia mau makahiki iho nei, ʻelua makahiki paha, na Keahi Allen i mālama kēlā mahele. He kenelala ʻo ia. Hoʻokū ʻo ia. Kula nō ʻo ia. Ah, kula nō. Hoʻokahi hola a lawa. ʻAe. No ka mea, holo wale. ʻAe, ua ʻike wau. Hoʻolaha ʻo ia i ke kūlana ʻekolu, ʻelua, a ʻekahi. Eia lā, hele mai ʻoukou. Akā, kēia koʻu makahiki mua e i koʻu nānā, ua manaʻo au, hō, ka ʻāwīwī, ʻaʻole hiki ke lohe, you know, this hana wale, hoʻolaha wale ʻia. Eia naʻe, hoʻokahi hola ma kēlā kūlana. Ua mahalo i kēlā, ʻaʻole au ʻike ma mua ʻelua hola, hū, ka lōʻihi. ʻO kahi mea maikaʻi kēia makahiki, ua hele mai kekahi poʻe hālau o Hawaiʻi nei. A he mea maikaʻi kēlā no ka poʻe o Kaleponi i ʻike lākou i ke kūlana, ʻeā, ʻo Hōkūlani DeRego, Lei Mendez, ʻo Paleka Matos. Paleka Matos. Ua pili ʻo ia me kona kaikunāne, aia ma LA. Kunewa, ʻeā? Kunewa Mook. A kahi poʻe haumāna mai Hawaiʻi nei, kekahi poʻe mai, mai Kaleponi nō, a pili lākou. A ʻo wai hou aʻe mai Hawaiʻi mai? ʻO mea, a ʻO Sonny Ching. ʻAe. ʻO William Ching. Ma, ma luna o nā pepa a pau ʻo William, no laila pau paha kona inoa ʻo Sonny. Kamaʻāina hoʻi kākou iā ia ma ka inoa ʻo Sonny. ʻAʻole nō kamaʻāina loa me ia. Oh, ua kamaʻāina nō no ka wā lōʻihi. A ua manaʻo au hoʻolaha i ka poʻe lanakila. ʻAe. ʻEā, i ka hula pākahi no nā kāne ʻo Lei Mendez, ʻo kāna haumāna ʻo Dwight Esias, kamaʻāina kekahi iā ia. A i ka solo, a ka hula pākahi o nā wāhine, ka, kahi haumāna a Kunewa Mook mai Kaleponi, ʻo Alapaʻi Kanamu. Keikamahine nani loa a Lōʻihi. ʻEono kapuaʻi a ʻoi. Ua ʻike. A ʻōpiopio nō. ʻUmikūmāono ona makahiki. ʻO ia wale nō. A kū i ka nani o ka wahine ʻano makua. ʻAe. ʻEā. A he aha lā i nā, nā hana hui, ʻeā, kaikamahine hui e ma ka hula kahiko, ʻo ia ʻo Hōkūlani DeRego no Hawaiʻi mai. A i ka ʻauana, ka poʻe kaikamahine, Kunewa Mook a me Paleka, ua maikaʻi loa kā lākou. ʻO nā hui kāne no ka ʻauana a me ke kahiko, ʻo Lei Mendez. ʻO ia ka Helu ʻekahi. A ʻo nā tūtū wahine, ʻo ia ʻo Sonny Ching, a ua, ua uē au. ʻO ia? I ko lākou hula ʻana, i ka nani wale. A i ka leʻaleʻa, ua like hoʻi ka, ka maka leʻaleʻa wale o nā, kēia poʻe kūpuna wahine. Ke, ua kolohe hoʻi lākou. Ea, ua like loa ka hula ʻana, ua Nani hoʻi ke nānā aku. Ke ʻano ke kupuna. Hoʻomaka nā waimaka e kulu wale iho. Me ka minoʻaka ʻaʻole au i uē ʻino, ua uē i ka nani o kēia mea. A naʻu hoʻi i loiloi i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo ka poʻe lanakila ʻo ia ka hui hīmeni ʻo Māhiehie. No Hawaiʻi mai lākou. Kamaʻāina wau iā lākou. Mark Sam Tang. Kaina mā. Mark Sam Kaina, Mark Tang, a me. Woodward. Wai kona inoa mua, poina iaʻu. Poina kala mai, ʻeā. Ua nani kona leo. ʻAe, ʻEā. lākou ʻekolu. Akahele lākou i ka puana ʻana, ʻAe, ua ʻike nani wau. hoʻi. ʻEā. I ka hana o nā wāhine, ʻo Tiare Clifford ka poʻe, ʻeā, ka hālau lanakila. A i ke kahiko, ua paʻi a paʻi me Esther Correa. Kuʻuleinani Correa, Correa. ʻeā. He poʻe hālau kēia no laila, no Kaleponi mai. ʻAe. He maikaʻi ka hana a lākou, ʻeā. No laila, mahalo wau iā lākou, ua maikaʻi ka hana ʻekolu lā ka hoʻokūkū. Oh, mahalo iā ʻoukou nā luna loiloi, ua ʻike wau he kuleana nui nō hoʻi kēia. He lōʻihi, eia naʻe, Paʻa nō ʻoe i kēlā noho ma mua o ka lehulehu, paʻa ʻaʻole hiki iā ʻoe ke no, ʻalo aʻe. ʻAe, ʻaʻole hiki ke pakele. ʻAʻole hiki ke pakele. ʻO wau ka laki, ka mea laki loa, no ka mea, loiloi au i nā hula kahiko, ʻo ia wale nō. A i ka manawa o ka hula ʻauana, ua loiloi au i ka poʻe hīmeni kekahi. A hiki au ke pakele? Ua pūʻiwa kēia no ka mea ua noho wau ma hope pono ou, ʻeā? ʻEā. A kekahi manawa ua kū ʻoe i luna a ua haʻalele, ua hele ʻoe i ka lua paha. A i ka puhi paka paha. Ua manaʻo wau, ʻae, i hea ana kēia? Akā, ua noʻonoʻo wau, ua ʻōlelo ʻo Wailani, wahi a Wailani, ma kēia ka māhele ʻauana, ʻaʻole pono ʻo ia e loiloi paha. Oh, oh, ke haʻalele wale, ua manaʻo wau, ua pono paha wau e pani hakahaka nona. ʻO ʻo ia kaʻu i ʻōlelo ai iā ʻoe, ʻeā? Ua haʻalele ʻoe, ua pūʻiwa wau. ʻAe, ʻo ia pāhaʻohaʻo kekahi o Kenaina. A ua wehewehe mai ʻo Keahi, Kēlā keiki, ʻo kēlā keiki e hele ana i kona makemake, ʻo ia ʻo Puakea, a loiloi ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kahiko a me nā hīmeni wale nō. No laila i ka ʻauana, hū ka lili o koʻu poʻe hoa i ka loiloi ʻana. Oh yeah, No ka puna mea. me ʻAnakala Johnny paha. ʻAe. ʻO ia kona ʻano pakele ʻO ka- wale, eh? ʻO ke ʻano o, ʻo ka poʻe loiloi i kēia makahiki ʻo George Naʻope, ʻo Johnny Lam Ho, ʻo mea lā, ʻo Holoua Stender, a me Pulamahia Maile, ʻo George Maile, Brother George Maile. Leʻaleʻa, maikaʻi lākou. But pono lākou e noho paʻa, ʻeono hola kēlā lā kēia lā, ʻekolu lā. I ka Pōʻalima, ua hula ka poʻe hula pākahi. ʻEono hola ka lōʻihi, ma kahi o ʻeono hola, he 48 lākou. Pōʻaono, ʻelima hola a ʻoi, a pēlā hoʻi ka pō Lāpule. Yeah. A lili wale lākou. Ka hapanui o ka manawa, ne pakele au, aia ana au e, e puhi paka. A pēlā hoʻi ka poʻe a pau. Loiloi o kēia makahiki, puhi paka lākou a pau. ʻO ia ka. A ne ʻike lākou iaʻu e haʻalele ana, Hū ka lili a me ka ʻiʻini e hele pū me aʻu. Maikaʻi kēlā. ʻAʻole hiki iā lākou ke puhi. Maikaʻi no ke ola kino. Akahele. Yeah. Ua e hoʻāʻo ana wau, hiki ke hoʻolaha ma ka lekiō, e hoʻāʻo ana wau e hoʻopau loa kēia hana. Oh, mahalo. E hele ana au e kipa i koʻu hoa, hana ʻo ia me nā kui pākē. Nā kui pākē. Oh, ʻae, ʻae. Kēlā mea, ʻōwili lākou i loko o ka, ʻae. i loko o ka ʻili, a he aha lā? Wahi āna, hiki ke hoʻopau i ka ʻiʻini a me ka, he aha lā, ka, ka hewa o loko. Me hoʻopau ʻoe, ʻano ʻōwili hoʻi ka ʻōpū kahi manawa, ʻeha ke poʻo. Ua ʻike wau, ua hoʻāʻo koʻu pāpā, koʻu makuakāne ma mua. Yeah. Puhi mau ʻo ia, puhi paka mau ʻo ia. A ua, he mea kōkua nona no kekahi wā pōkole, akā ua hoʻo. mea, ua hoʻopau ʻia kēlā ʻano kui pākē. ʻAe. A laila, Ua hoʻi hou i kona ʻino. ʻO ia, ʻo ia ka manaʻo au hele i ke kula me nā kui Pākē e kuku ana mai ka ʻili aku. Pehea ana ka manaʻo o kuʻu poʻe haumāna? Puhi paka ana lākou paha i ka haʻalulu. ʻAe, ʻo ia paha. ʻIke iā ʻoe me nā kui. Ia, ua nuku mai koʻu poʻe hoa loiloi. E Puakea, mai hana ʻoe pēlā. Noho paʻa ʻoe me mākou. Inā e like me kaʻu i ʻōlelo ai, ʻo kēia ka hiku o koʻu makahiki i laila, he kuleana koʻu e hana i koʻu makemake. A ʻo ʻEhulani koʻu hoa pili, kēia mau makahiki aku nei, ʻōlelo ʻo ia, Seh, nāu e koho, nāu e koho kāu e hana ai. Pololei. Mahalo e ʻEhu. ʻAʻole hiki ke nuku. ʻEā. A ua waiho au kēlā mele aʻu i haku ai, ua haku au kēia mele, no ka mea, aloha wau kēlā wahine, he, he hoa pili paʻa ʻo ia. A haku au kēia mele a ua waiho au me kona ʻohana. Manaʻo au e hīmeni ana kāna keiki kāne, no ka mea, ʻo lākou ka poʻe hīmeni i lanakila, ka poʻe hoʻokani pila o lanakila, paʻi a paʻi me kekahi. E naʻe ʻo Kaʻehukai ko lākou inoa. Ua maikaʻi ka hana. Lohe wau iā lākou, maikaʻi, ua pūʻiwa wau, a kekahi o nā mele, ua akahele lākou me ka puana. ʻAe, a ua nīnau mua ʻo ia iaʻu ka puana ʻana i kekahi mahele. Kēia mau mahina aku nei, kelepona wale ʻo ia iaʻu, Pehea ʻoe e ʻōlelo ai kēia? Maikaʻi, ʻimi ʻo ia i ka pono, ʻeā, ʻimi i ka mea pololei. ʻAe, ua ʻike ʻo ia e nuku ana au iā ia inā ʻaʻole ʻo ia hana. No ka mea, pau ka ka hoʻokūkū hula e noho ana au i kona hale. Hoʻokahi āna keiki ʻo ʻEhulani. Hoʻokahi keiki kāne wale nō. ʻAe, ʻae, hoʻokahi wale. ʻElua kaikamahine, ʻeā? ʻAe. ʻEhā moʻo. No laila, ʻano piha kēlā hale, no ka mea, noho like lākou kēia manawa. A lele kekahi no ka ka mokulele, no laila i ʻō i ʻaneʻi ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia noho paʻa ma laila. Noho ma Honolulu nei, ʻo Ellen. A ua hele mai ʻo ia kēia lā, no ka mea, ʻo wau kona ʻanakala. ʻEā, a ʻo ia ka inoa kapakapa oʻu, koʻu noho ʻana i laila. ʻAe, ʻanakala, hiki, ʻakaʻaka wau me koʻu hoa ʻo ʻAnakala Iosepa ma ʻaneʻi. Nui ka poʻe ʻanakala, ʻeā. ʻAe, ʻae. ʻO ʻAnakala, hiki iaʻu ke kōkua iā ʻoe ka hoʻomaʻemaʻe ʻana i kou kaʻa. No ka mea, ua ʻike ʻo ia koʻu kaʻa ua piha kuʻi i nā, nā pono no kēlā lā kahakai a me ka, ka lepo o kēia makahiki aku nei. No kēia kakahiaka, hele mai ʻo ia me kona mikini omoomo lepo a hoʻomaʻemaʻe a nani. Mahalo. Mahalo iā Ellen. ʻEā. ʻEā. ʻO ʻEhulani kona inoa Hawaiʻi. No laila, he keiki hānai ʻo ia naʻu, ʻano ʻōpio ka poʻe keiki a Maikaʻi. Hiki ke ʻike, kū ʻo ia ma ke ʻano o kona ma, kona māmā. Kū nō. ʻAe, kū i ka māmā. ʻO ia ke ʻano. No. No laila, ua hoʻi mai ʻoe i ka Pōʻahā. ʻAe, ʻauinalā Pōʻahā, a ua hoʻi au i ka papa i ka Pōʻalima. ʻAʻole i haʻo kaʻu poʻe haumāna iaʻu wahi a lākou, ua nenea Ua lākou. loaʻa kekahi pani hakahaka. No kaʻu papa makahiki ʻelua, ua pani hakahaka mai ʻo Makalapua, ʻo ʻIoliʻi, a me Kaleo Kamaʻi. Kaʻu makahiki ʻekolu, ʻelua wale nō lā o koʻu hele ʻole ʻana, a ua hāʻawi wale ʻia iā lākou ka ka wā e hoʻopaʻa i ka haʻawina. Yeah. Laki, laki nō. A ua hoʻopaʻa ka hapanui o lākou i ka haʻawina kūpono. Ua nuku kaʻu mau haumāna iaʻu, ua pakele wau iā lākou no ʻelua lā wale nō, ka Pōʻahā me ka Pōʻalima, kēlā Pōʻalā, a Pōʻahā, Pōʻalima aku nei. And ʻaʻole i makemake lākou i kēlā pani hakahaka. Namunamu wale, ʻO ke kumu, ua haʻo mākou iā ʻoe kēia kanaka ʻano ʻē, oh, nui koʻu aloha. Mahalo. Mahalo. Ua koho wau i nā pani hakahaka maikaʻi, a ua hoihoi kaʻu poʻe haumāna i ka hana a Makalapua, nā moʻolelo, nā hana a ʻIoliʻi a me Kaleo. ʻIke i nā ʻano like ʻole o nā kumu, e. ʻAe, ʻo ia kuʻu manaʻo a kuʻu makemake e ʻike lākou i nā waiwai o nā kumu ʻē aʻe. No ka mea, ka poʻe kumu a pau i koho ʻia no Mānoa, no nā kula like ʻole, ua koho ʻia no kahi mea waiwai i loko, a ʻokoʻa hoʻi ke ʻano o lākou pākahi. No laila, pono e hele a kamaʻāina, ʻeā? Minamina ma, ma nā kula aupuni ma Kailua, ke kula kiʻekiʻe. ʻAʻole hiki ke koho i nā pani hakahaka, you know, ua hoʻokō wale kekahi. A and ka mea maʻamau, ʻaʻole, hemahema lākou, ʻaʻole lākou ʻōlelo Hawaiʻi. No laila. Kēia pani hakahaka naʻu kēlā pule aku nei he kanaka haole mai ia Europa and ʻaʻole hiki iā ia, ʻaʻole maopopo iā ia ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole maopopo iā ia nā mea Hawaiʻi. Minamina a ua ʻano huhū nā haumāna. He kino wale nō i loko o ka papa. Pololei. Eia naʻe. He mālama keiki, ʻeā. A laila, ʻike lākou i ka waiwai o kā lākou kumu paʻa, e aʻo ʻoe kā. Paha, pēlā paha, mahalo. ʻEā, ʻo ia lā. A ma kaʻu papa ma Waiʻanae, ua pani hakahaka ʻo Hina, kahi haumāna aʻu. ʻO ia kaʻu haumāna no ʻelua makahiki paha i loko o kēlā papa liʻiliʻi aʻu i aʻo ai. A laila, kēia manawa ke aʻo nei au kēlā papa ʻano nui, he 40 paha lākou ka hapanui o ka manawa. ʻO ka nui. A ua noi haʻahaʻa wau iā ia a me Kuʻulei Kalawa e kōkua. He mānaleo ʻo ia, noho ʻo ia ma ma Waiʻanae. A ua hana maikaʻi ʻo ia. No laila, mamake wau hoʻokani i wahi mele nāna. Eia naʻe, like me kaʻu i hana ai me ka ʻohu, yo, aia koʻu lolo i ka, ka lewa. Ua noʻonoʻo nui au pili ana iā Hina kēia lā. A i ka noʻonoʻo ʻana iā ia, ua noʻonoʻo wau pili ana i ka ʻokoʻa ma waena o Hina a me Hāʻule. No ka mea, hoʻohana kaʻu poʻe haumāna ka ʻōlelo hāʻule No nā mea a pau. ʻEā. Like pū me nā keiki, koʻu, kaʻu mau keiki. Hāʻule kēia, ke hāʻule nei ka ua. Ka ua, ʻae. Ua hāʻule ka hale ma luna o ke kiwi. Oh, kaumaha kēlā hale, kēlā ua. ʻAe. Hāʻule wale. ʻAe. A ua manaʻo au, oh, wehewehe paha kekahi o nā ʻano o ka hāʻule ʻana. ʻEā. Maikaʻi. No ka mea, hāʻule kahi mea kaumaha mai luna a i lalo. Like me ka puke mai ka pākaukau. ʻO kahi mea lahilahi a liʻiliʻi paha like me ka pakapaka ua, ka ua, heleleʻi ka ua, heleleʻi ka lau o ke kumulāʻau, ʻeā? He aha lā? Inā lele kekahi kanaka mai luna a i lalo, a lele ma ka ʻaoʻao paha, ʻeā, i loko o ke kai, a kōheoheo ʻo ia. ʻAno, ʻaʻole hāʻule wale. ʻEā, ua mamake ʻo ia e lele, ʻeā, a kōheoheo kona Aia kino i kēlā lalo. huaʻōlelo i loko o kēlā mele tewetewē, ʻeā? Ua ʻōpū nui tewetewē. ʻAe. Kūpaka ʻAe. nei tewetewē. A i ka lani tewetewē, kōheoheo tewetewē. No ka mea, ʻelua manaʻo o kēlā kōheoheo. No ka lele ʻana o ke kino me kēlā, ʻae, a me kahi mea ʻano poepoe o ke kōheo. Like me kēlā mea e wehe ai ʻoe i ka puka, ʻeā, he kōheo kēlā, ʻo pōheo. Eia naʻe, like me kahi māhele o ka ule o ke kanaka kekahi. No laila, he kaona hoʻi ko kēlā mele. Oh, ʻEā. yeah. Oh, okay, ʻokoʻa kēlā. E hoʻi mai ana i ka manaʻo. Aia ka lolo i ka lewa. Aia ka lolo i ka lewa. ʻO ka hina ʻana, he ʻo ia ke kumu i noʻonoʻo ʻia ai kēia, hina ʻoe, inā kū ʻoe i luna, hāʻule, like me ka pou, inā kēlā pou hae o ka. Me kekahi kumulāʻau paha? ʻAe, hina ʻo ia, ʻeā, inā hina ʻo ia i mua. Inā aia ma hope, he aha lā? ʻAe, wala, wala ʻo ia, kū wala ʻo ia, ʻeā, kēlā ʻano, wala kua ʻo ia. ʻO ia kēlā hana a ke keiki ke ke kaʻakaʻa iho i hope, ʻeā, ma ke kua, ma ke poʻo a pae ma ka ka wāwae, he he wala kua kēlā, ʻo kūwala, kūwala i hope. A inā hana ʻoe, lele ʻoe ma nā lima me nā wāwae i luna a iho hou a kū hou, he kūwala kēlā, ʻeā. A he aha lā? Hiō, hiō, inā hina ʻoe ma ka ʻaoʻao o ka poʻe ʻona, ʻeā, hoʻohiō lākou ma ka ʻaoʻao hema a ka ʻākau, ʻeā. Hoʻomanaʻo. Mai ka noho a ka papahele. ʻO ia paha, ʻeā. Hiō, ʻeā, aloha ʻino. Oh, ua ʻike wau kēlā ʻano ma Kaleponi. Kekahi o lākou. No kēlā hale inu. ʻAe. Hiō wale, hiō Ma wale. kekahi ʻanakala oʻu, ʻeā, me ka inoa ʻole ma kēia papahana no ka mea maopopo maikaʻi iā ia ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ua moe iho ʻo ia i ka hale inu ma muli paha o ka nui o kāna mea i inu ai. Kēlā manu o ka ʻāina o ka ua Kanilehua. Ai, e naʻe, ua, ua, he aha lā, hiō ʻo ia. A naʻu hoʻi i hāpai a. Lawa kua, kokoke mau lawa kua iā ia i kona lumi. ʻAe, ua ʻike wau iā ʻolua. Now, kekahi mau huaʻōlelo maikaʻi ʻē aʻe, hiolo, ʻo ia ka hale e, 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 he aha lā, hina ana ma ka ʻaoʻao inā heleleʻi nā, nā pōhaku o ka hale. Haneʻe inā heleleʻi kēlā mau pōhaku i loko o ka hale, haneʻe ka hale. ʻEā, a laila, kaʻa, kaʻa iho, like me ʻuala kaʻa. Ua kaʻakaʻa nā ʻuala i ʻole kaʻa. ʻO ia, ʻo ia ke ʻano. He makana kēia nou e Hina. Mai Hina. A ua hiki aku i ka hopena o kēia hola. A ia lā, kēia pule aʻe, aia ana kahi mānaleo, e naʻe ʻaʻale wau i ʻike, ua kamaʻilio wau a poina iaʻu ʻo wai ana. ʻImi au. No laila. Mahalo iā ʻoe, ke kanaka ʻimi. ʻImi wale. A nui ka poʻe hoa hiki ke kono a. Pehea, a, ko, well, ua hala ka manawa, ka mamake ʻoe e wehewehe mai ka, nā wahi pana no kēia pule. Kēia pule aʻe. No nā hoa puka. Aia ana ʻo Pohukaina, no ka mea, kamaʻilio pili ana i ka puka nui no kēlā ana, ana nui ma lalo o ka mokupuni. ʻAe, hoihoi. ʻO wai, oh, Kauhikeʻīmakaokalani, aia ana kekahi, a me nā puʻu koiele, a me Kahuku, a me kekahi i koho ʻole ʻia i kēia lā, he mea hoʻopūʻiwa iā ʻoukou, a iaʻu kekahi, no ka mea, ʻaʻole pau. ʻOi ia i nā mea ʻelima, ʻoi kēlā mea hope loa. ʻO ia paha, manaʻolana wau. Pili kēia mau wahi pana, a aia nō ia i loko o ka moku o Koʻolauloa, ʻeā? ʻAe, ʻae. Koʻolauloa. No laila, ʻo ia ana kēia pule aʻe. A laila, hoʻokahi pule koe a pau loa kēia papahana. ʻEā. Mahalo iā ʻoe no kāu hana nui. Mahalo i ka poʻe hoʻolohe a me kēia leo nahenahe. ʻEā. Oh, mea iki. A hui hou kākou i kēia pule aʻe. ʻAe. E ka poʻe hoʻolohe, mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai. ʻAe, mahalo iā ʻoukou a pau i loko o ka lua ma laila ma Spalding. Aloha. Aloha nō. Aloha nō.